Númer 3388 á 4. fundur ársins. Fyrir okkur liggur dagskrá í 6 liðum. Í upphafi fundar vil ég óska eftir að fá að leita afbrigða frá dagskrá og taka út lið númer 4 í útsendi dagskrá, ákvörðun sameiginlegt mat eða ekki sprengisanslína og aðrar framkvæmdir. Þess að geta samþykkt það, vinslega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá það fyrsti dagskrárliður, bæjarstjórn óskum tímabundið leyfi. Lagt fram erindi dagsett 25. febrúar 2016, Margrét Kristín Helgadóttir bæjarfulltrúi. Æ-lista Bjartar framtíðar þar sem hún óskar eftir tímabundið leyfi frá störfum. Hún jafnframt óskar eftir að taka til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég sæki hér ársleyfi frá störfum bæjarstjórnar vegna anna í starfi. Ég tók nýverið við starfi hjá Fiskistofu sem var að flytja hérna til Akureyrar, eða sérst höfuðstöðvarnar. Starfið krefjandi og ég sé ekki fram á að svo komnu máli að ég nái að sinna skyldum mínum sem bæjarfulltrúi, þessu nýja starfi mínu sem og fjölskyldu. Ég mun þó halda áfram í þeim nefndum sem ég í bæði sem aðal og varamaður. Mér finnst mjög leiðilegt að standa hérna og óska eftir þessu leyfi. Ég get þó ekki hugsað mér að sinna öðru hvoru starfinu með hangandi hendi. Ég hef metnað fyrir því að mæta vel undirbúin á þá fundi sem ég mæti, fylgjast með þeim málum sem í gangi í bæjarfélaginu og setja mig inn í þau, eins og á við okkur öll hér inni. Og þarna kristallast svolítið veruleikinn sem að við bæjarfulltrúar hér á Akureyri sem og í fjölda annarra sveitarfélaga búum við. Bæjarfulltrúastaðan ekki talin full staða. Bæjarfulltrúar eru almennt í öðrum störfum, samhliða störfum bæjarstjórnar. Sumir fá starfshlutfalli sitt minnkað samhliða bæjarstjórnarstörfum, meðan að aðrir í fullu starfi meðfram því. En það eru þó ekki allir sem hafa tækifæri til þessa. Við hljótum að vilja fjölbreytta flóru af fólki til að gegna þessum störfum. Til þess að í rauninni standa vörð samfélagi sem við viljum búa í. Fólk af öllum uppruna, fólk í öllum þjóðfélagsstigum og af öllum gerðum. En það alls ekki hlaupið að því fyrir alla þjóðfélagshópa að gefa sig í þessi störf. Og þar að leiðandi verður þetta oft á tíðum frekar einsleitur hópur. Starfið, að mínu mati, myndi bæjarstjórnarstarfið henta best því fólki sem að hefur komið sér ágætlega fjárhagslega, hefur tiltölulega frjálsan tíma, getur stjórnað sér einhverju leyti sjálft, sem að einmitt ekki staða sem að allir í. Þetta vissulega hópur sem að við viljum að hafi rödd, en við hljótum að vilja að allir aðrir hópar hafi það líka. Ég ætla hér að hvetja þá bæjarfulltrúa sem að hér sitja til þess að gera alvöru úr því að gera bæjarfulltrúastarfið af fullri stöðu. Á móti hægt að gera meiri kröfur til þeirra sem að því sinna. Bæjarfulltrúar fá óteljandi pósta og boð á fundi, ráðstefnur, málþing, viðburði og margt sem að svo fróðlegt og bara jafnvel nauðsynlegt fyrir bæjarfulltrúa að sitja. Bæjarfulltrúar eiga eðlilega að vera inn í því sem í gangi í bænum okkar. En staðreyndin hins vegar sú að bæjarfulltrúar þurfa að velja og hafna. Valið bitnar svo ýmist á pólitíska starfinu, dagstarfinu, ef svo má kalla, eða einkalífinu. Ég held að þetta sé ein af þeim ástæðum sem að fólk stoppar ekki lengi við í pólitík. Fólk jafnvel í fullu starfi, bæjarstjórn, bæjarráði, einhverjum nefndum, með fjölskyldu, heimilishald heima og að kasta þessum boltum sífellt á milli. Endurnýjun góð.
við þurfum alltaf reglulega að fá nýtt blóð. Það er mjög auðvelt að verða samdauna kerfinu. En við þurfum líka að halda í reynsluna og þekkinguna upp að vissu marki. Ég bauð mig vissulega fram í þetta vitandi að þetta er mikil vinna. Og ég hef ekki séð eftir einni einustu sekúndu. Þetta er eins og allra skemmtilegasta vinna sem ég hef verið í og ég er afskaplega þakklát fyrir það tækifæri sem ég hef fengið. Nú hafa aðstæður þó breyst hjá mér og komið að öðrum í bili að taka við kyndlinum. Ég segi það fyrir mína parta, verandi bráðum almennur bæjarbúi, ef svo má segja, að ég vil að bæjarfulltrúarnir mínir séu í fullu starfi og að ég geti gert kröfur á þá í samræmi við það. Bæjarfulltrúar getur tekið að sér formennsku í nefnd, hvort sem að það eru minni eða meirihluta fulltrúar, eins og hugmyndir bæjarfulltrúa Guðmundar Baldvins hljóðaði í vinsælli grein sem hann skrifaði fyrir síðustu kosningar. Ég vil fá þá í heimsókn í fyrirtæki mitt. Ég vil að þeir þekki innviðina og alla húsakosti í þeim fastegnum sem að bærin á. Og ég vil líka geta taggað þá í Facebook hvers skipti sem að ég er ósátt með snjómoksturinn eða nágrannana mína eða eitthvað. En þó svo að ég viti að bæjarfulltrúar hér er eftir að sakna mín mjög sárt, að þá verður Preben Pétursson, sem að mun taka við mér meðan ég er í þessu ársleyfi, að hann verður ekki síðri fulltrúi Bjartrar framtíðar og það er full ástæða til að fylgjast vel með honum og hans gjörðum. En ég vil bara nota tækifærið og þakka ykkur fyrir samstarfið og samfylgdina á kjörtímabilinu þar sem af er og ég mun allavega að sakna ykkar. Takk. Margrét Kristín Helgadóttir bæjarfulltrúi lokið máli sínu. Orðið er laust. Logi Már Einarsson beðið orðið. Bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég hafði nú í sjálfu sér ekki ætlað mér að koma hérna upp og fjalla neitt sérstaklega um þetta, heldur bara að greiða þessu atkvæði eins og vani er. Samkvæmt 30. grein sveitarstjórnarlaganna þá er leyfilegt að biðja frí tímabundið, þó að það sé afar óvenjulegt að gera það kannski til svo langs tíma og vegna þessara aðstæðna. En að því að bæjarfulltrúi Margrét fer að hvetja afganginn á bæjarstjórn til þess að breyta reglum þannig að þetta verði gert á fullu starfi, þá ætla ég nú bara að vísa þeirri tillögu til föðurhúsanna og hvet hennar til að gera það þegar hún kemur aftur tilbaka, vegna þess að hún í rauninni hefur ekkert gefið það út, þó að yfir bara ræðurnar hafi verið pínu eins og hún var að hætta, þá hefur hún ekkert látið annað í það skína en hún sé bara í tímabundu leyfi. Hugmyndin að gera bæjarstjórnarstarfið að fullu starfi hefur tvær hliðar og það er í rauninni útilokað að fara að ræða það hérna í óundirbúnum hætti og ég hvet okkur til þess að taka þetta bara upp og ræða þetta sem sagt á bæjarstjórnarfundi. Mér langar þó að vekja athygli á að í sveitarstjórnarlögunum 33. grein með leyfi forseta stendur að sveitarstjórnarmaður á rétt á fjarveru starfi og að því leyti er honum nauðsynlegt til að sinna lögbundinni mætingaskyldu og fundi í sveitarstjórnum hjá nefndu sveitarfélagsins og aðra fundi sem hann hefur verið kjörinn til að sækja fyrir hönd sveitarstjórnar. Þannig að það er náttúrulega bara ekki þannig að menn útiloki sig frá starfi í sveitarstjórnum þó þeir ráði sig til annarra vinnu. Þetta vita allir sem bjóða sig fram og það er þannig að við höfum bara rík réttindi sem sveitarstjórnarfólk eftir að höfum kjörin og þau réttindi eru tryggð í þessum lögum. Þannig að ég ætla að vona það að menn hlaupi nú ekki á sig og fara samþykkja einhverjar breytingar vegna þess að einn bæjarfulltrúi telji sig ekki geta sinnt starfinu vegna nýrra vinnu. Ég óska henni hins vegar velgengni í fríinu en legg til að við ræðum þetta bara þegar hún kemur tilbaka. Logi Már Einarsson bæjarfulltrúi lokið máli sínu. Orðið er laust. Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil bara þakka bæjarfulltrúa Margréti Kristínu fyrir samstarfið þar sem af er þessu kjörtímabili og
vonast til að sjá hana bara hér aftur að ári liðnu og hún hafi þá tækifæri til þess, en ég vil aðeins taka undir það með bæjarfulltrúa Loga að það sé full ástæða til þess að, ég lít þannig á hana að vera að segja það, sé full ástæða til að taka þetta mál upp, kannski að ræða það með undirbúnum hætti, þar að segja, þegar að við höfum undirbúið okkur undir það, og ég legg það nú til að það verði nú fyrr en seinna sem við gerum það, og ég mun þá kannski óskapar eftir því á bæjarstjórnarfundi næst eða þarnæst, að við tökum svona starfsaðstöðu og kjör bæjarfulltrúa bara til umræðu, ræðum þetta aðeins. Mér finnst full ástæði til þess. Takk. Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi lokið máli sínu, orðið er laust. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu, þessi geta samþykkt. Fyrirgefðu. Bæjarfulltrúi beðið um orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil þakka bæjarfulltrúa Gunnari og Loga Má sérstaklega fyrir hugheilar kveðjur. Ég mun svo sannarlega ætla að koma aftur eftir ársleyfi, enda er ég bara að óska eftir ársleyfi, og ég mun einmitt svo sannarlega líka taka þátt í þeirri vinnu ef að hún verður komin á stað þá. Ef ekki taka þátt í að komin á stað. Takk fyrir. Margrét Kristín Helgadóttir bæjarfulltrúi lokið máli sínu, Guðmundur Baldur Guðmundsson bæjarfulltrúi, ok, hann verður ekki beðið um orðið. Herru, þá orðið er laust. Það sem enginn hefur beðið um orðið, þá göngum við til atkvæðagreiðslu, eins og skeið merkið þess að geta samþykkt. Það er samþykkt samhljóða.